Nā, e te iwi, koinei te rā auahi kore puta noa i te ao. Engari hei tā te rangahau a Irena Smith, ehara i te mea e aro nui ana te hunga momi tūpeka Māori ki te whakamutu, ahakoa te kaupapa o tēnei rā. He rā anō, he momi anō. Didn't even know it was smoke free day today until I came. Yeah, it's just another day really, yeah. Kua auahi kore katoa te papa o Te Wānanga o Aotearoa i te rā nei. Engari e kore tonu e taea te wehe mai te tangata mai te pūwaea ki te momi hikareti. Nō rātou nā tēnā mana e kī ana, E, nōku tērā, mā wai e kī atu, E, me, me auahi kore ahau mō tēnei rā, nā te mea kei te mea atu au, pātai atu tēnei nā, E, kotahi noho te rā hei tautoko i te kaupapa tēnei nā, āe. I tērā wiki ka puta te whakatau mai te kāwanatanga, ka piki ake te tāke tupeka mā te 10% ia tau mō ngā tau e toru. Another packet gone down the drain, I suppose, waste of money. He tuku āwhina hoki te mahi a te wānanga kia tautoko i ngā kaimahi me ngā tauira. I myself am still given up for 2 weeks and 4 days. Within a year, I can say I finally quit. Engari mō Eli Marino, ahakoa te hiahia ki te whakamutu i tēnei mahi, he uaua. Especially when you live in a house full of smokers and it's just going to be you giving up, that'll be hard. He rā auahi kore mō ētahi, mō ētahi atu he rā anō pea ka tina te whakaaro. Irina Smith, Te Karere.